Coj nej pais saib tus npua peb yuav thauj pais noj tshoob na. Muab nqaij qhov tiaj tau, nqaij qhov tiaj tau laub rau cov no kub na. Ces ntshai ib ntaub no mus. Npua loj tiag. Npua loj heev, tus npua no kaum tawm lab na. Tus npua no yog npua Hmoob na, tus no yog npua Hmoob na. Npua Hmoob no kim heev na, 12 13 lab na. Hli kiag coj kom es txhob kub kub, ib tsam ces pais tsuag ntag ces kub dhau. Nrhav daim ntaub, phoj mus nrhav daim ntaub es coj lug npug saum no rua tug npua ha, es tsam kuv hais ib plag yog pais ha, ib plag pais ces tsis tau npaj peb yuav pais na. Deb deb ces pais txog ntawm ib nrab ke mas hnav khaub ncaws, lawv tseem tab tom ua tod. Nyaj haus kawg. Npaj pais na. Phob pais cas? Ua ib tug tshoob. Coob no. Coob coob los peb pais peb lub tsheb, ib lub pem no thiab ib lub no thiab. Mas nyiaj, tej zaub no nrad muaj ntau ntau los. Yog li ces nqa mus rau nram lwb xwb, lwb thauj saud ntau rau zaub. Nws yog peb pais lub tod, peb pais es yij lwb lub. Cov ntawm koj pov saum tsheb na, pov saud. Peb lub los kev na. Ntawm lub los keem na, nws muab tso tso. Peb lub los kev, peb lub tod. Pais ntawm ni. Thaij kuv. Pab tsis me. Ntab mas deb deb ces hnav khaub ncaws nplog pais ntag. Es tsis muaj choj ev li. Ais twb tias ais muab cov khaub ncaws wb nqa mus. Peb tsis muaj tsi. Peb pais plaub lub tsheb, lub xiav no thiab, lub dab pem no thiab, lub tom no thiab, ib lub no thiab na. Tsis phim koj li os koj. Ua cas kuv zoo koj rau lawm. Koj cas tsis phim kuv los twb nyiam koj. Koj niam ntshai luaj cas kuv tsis xav hlub koj. Peb tuaj txog ntawm kev na, tab tom yuav noj mov yom. Ib yam deb deb ces pais yuav txog mam li pais yuav txog mam li nram qab ncaws, noj mov tas mam nram qab ncaws. Noj mov tsam no. Noj fom tid peb noj peb na. Noj mov. Noj qaib. Noj mov hab. Niam ntxawm lawv koj tsis ntim diav los? Nws tsis ntim li, nws ntim kiag. Ces noj qab ncaws na. Cov koj dig niam tas li, koj muag thiab. Cov lawv tias cas kuv ib tug dag laug tau tus txiv tas los. Peb tuaj txog na, tuaj txog ntawm peb tsev los, tuaj txog Noov Hej lawm na. Peb tab tom nce tsheb npaj yuav nkag pais hauv tsev na. Txiv sab pem lawm mas, pum cov nug kwv nug tij sab nrag lawm mas. Tawm na, ces wb pais hluas qab rog os. Qab rog nyob qhov twg? Es mam pais nqa li. Kab lawm. Yog luag ntxhi, koj na dab phau tas li, tsaus ntuj dlawm tsis pum kev.